bon dia, senyors i senyors. Benvinguts un dia més a Salut i Força, aquí a Canal 4 Televisió. Entre la diversa i plural assistència mèdica privada, les dies han de comptar el que seria la puntera en aquest nivell, com és Quirón Salut Palma Planes. Eh, ocupa un lloc, hem de dir, més, de la més destacada per la qualitat dels seus serveis i també per la seva aposta, diríem, continuada en favor de les noves tecnologies aplicades a l'àmbit hospitalari. Integrat en el grup Quirón Salut, a Palma Planes, la companyia lidera en prestació, hem de dir, del Servei Sanitari d'Espanya, manté el seu compromís de millora diària en l'atenció als seus pacients, l'ampliació del coneixement i la formació dels seus professionals en la, en la investigació. Frui d'aquest compromís ha estat l'aposta de s'actualitzar el que seria els equipaments de radiologia intervencionista, donant-los de models i de moderns també eh, instruments per fer una nova tècnica diària. Des dels objectius i els protocols i les tècniques que s'apliquen a aquesta unitat, em plogrà avui un eh, expert, un gran prestigiós expert en radiologia intervencionista, com és el doctor Salvador Mirabés, el cap de servei de radiologia de Quirón Salut, als Palma Planes Hospital. El doctor Mirabés és especialista en radiologia intervencionista i també en procediments que aplica la tècnica de la trombectomia. Uh, mecànica que serveix per atendre d'una forma urgent a tots aquests malalts que han patit un ictus, una, diguem, una, uh, un ictus isquèmic. Uh, Marcant el número de telèfon, ja ho saben, 971-75-25-99, estan vostès convidats a que si tenen qualque pregunta, qualque dubte, volen aportar qualque testimoni, el poden fer en el doctor Salvador Miralbés, com en dit, cap de servei de Radiologia de l'Hospital Quirón Salut Palma Planes. Doctor Mirabés, molt bon dia, gràcies per avui de matí estar aquí amb nosaltres a Salut i Força, Canal 4 de Televisió. Molt bé, Joan, frios dies. Sí, i que ho <laughs> digui, freds dies. <coughs> Doctor eh, Mirabés, en primer lloc, què és exactament la radiologia intervencionista i quines actuacions mèdiques s'aplica? La radiologia, la radiologia intervencionista, en realitat la neuroradiologia, que és la part que, que realizo jo en la clínica Quirón, Es eh, una especialidad que intenta evitar en muchos casos cirugías largas y laboriosas. Eh, pues en resumen, haciendo la cosa sencilla sería abriendo y cerrando arterias. Uh -huh. en, unos, eh, en unos casos será necesario cerrar las arterias porque esa arteria, por ejemplo, está sangrando o porque esa arteria eh, está llevando sangre a una zona que no toca. Y en otros casos, pues tenemos que abrir arterias que se han cerrado. Uh -huh. Luego, Hablaremos, si quieres, del procedimiento de lo que es la trombectomía, que es lo más reciente que estamos aplicando ahora en estas técnicas de neuroradiología en doctora, ¿Pero quiénes son los maldades en mayor frecuencia eh, que son susceptibles de ser detectadas y tratadas a través de qué procedimiento radiológico? Básicamente son esas arterias que se tapan, creando pues, una isquemia en un miembro inferior, en un miembro superior, en una arteria carótida y haciendo un ictus. Básicamente estas son las patologías que con más frecuencia nos, nos vamos a encontrar, que es el, el, estas arterias que por la aterosclerosis, uh -huh. esas placas cálcicas, se van cerrando las arterias poquito a poco, y bueno, pues nuestro trabajo en este caso es abrirlas. ¿eh? Uh -huh. Y esto es eh, el 80% de nuestro trabajo que realizamos en la actualidad. Uh, qualsevol perfil, diríem, de pacient de Tomé pot sometre-se a un anàlisi, a una intervenció radiològica d'aquest tipus, o existeixen, diríem, situacions o estats que, efectivament, aquesta possibilitat no resulta possible? És es el, es el estat del pacient. Hace unos años todos teníamos como como meta última el poder tratar pacientes más allá de los 80 años. Ahora actualmente esa barrera, la barrera de la edad, ya ha dejado de ser en muchas eh, En, en muchas ocasiones ya un límite y podemos incluso tratar pacientes mucho más añosos que 80 años teniendo éxitos eh, y teniendo unos buenos resultados con estas técnicas. Uh -huh. Realmente es únicamente el estado del paciente el que va a decir si podemos actuar eh, haciendo una técnica en él o no. Si el, el estado del paciente lo permite, independientemente de la edad del paciente. Vam a poder hacer la, las técnicas. Eh, L'Hospital Quilón Sarup Planes, de tot és un centre de referència en la incorporació de noves tecnologies radiològiques. Jo avui de matí, abans de venir aquí, estava fent un poquet d'història eh, gràfica del que és Força periòdic i, efectivament, veiem que ja fa un parell d'anys que ja vostres innovaven, ja apostaven per la radiologia i intervencions. Quins són els objectius que animen i, i, i donen sentit en aquesta aposta? Hombre, eh, no cabe duda que nosotros sin la tecnología no, no estaríamos hablando ahora, Joan, de, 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 de todos estos procedimientos. La tecnología tenemos que estar siempre, eh, siempre a la última para, para intentar eh, tener opciones con estos pacientes y que nos permita pues, eh, actuar de la manera más eficaz. Sin la tecnología, sin los avances tecnológicos, eh, esto no es viable, no es posible eh, que nosotros estemos tratando pacientes muy complejos en la actualidad con, las, con la maquinaria de hace 10 o 15 años. Por eso la clínica, esto se entendió desde el primer momento y para hacer estas técnicas en ocasiones tan complicadas hace falta la mejor tecnología. Doctor Mirabet, la pedra angular d'aquest equipament a la sala de neuroradiologia intervencionista. Qui no s'arriba el Pablo Planes, com aquí que diu, m'agradaria que em manca molts dies quines són aquestes tècniques eh, i tractaments que es poden realitzar en aquesta sala. Bueno, esta sala eh... Todo partió por, bueno, una, eh, por unas necesidades técnicas, porque la otra sala que teníamos se nos estaba haciendo ya un poquito vieja, y eh, todo partió por, por renovar esta tecnología. En esta sala no solamente trabajo yo, trabajan otros especialistas, como son cardiólogos, como son eh, neurocirujanos, como son cirujanos vasculares, no nos podemos olvidar. Que muchas veces los, los tratamientos que hacemos en la sala son compartidos con ellos. Ah estamos yendo, tomé una fotos, nosotros los todos sí. estamos yendo, y nos podría explicar exactamente qué son eso? Muy bien, en esta, en esta primera foto eh, tenemos lo que es un aneurisma cerebral. Esto, eh, esta lesión puede ocasionar un ictus, pero un ictus hemorrágico distingamos eh, lo que llamamos ictus en lo que es el ictus isquémico, que es la mayoría de los, mayoría de los pacientes, y el ictus hemorrágico. El ictus hemorrágico en el 90% de los casos es, es secundario a que una arteria se rompe porque tiene una lesión como esta. Es un aneurisma, es como una hernia que se le forma... a la arteria y, lógicamente, cuanto más dilatada está, la pared es más frágil y con una subida de tensión, por el motivo que sea, puede llegar a romperse y producir un derrame cerebral. Mm -hmm. Poden anar -hmm. més fotos i molts, sí. molts, poden explicar exactament les tècniques i tractaments d'aquests que estan vegent. No és la religió d'Antoni Bussà, molts ha posant eh, més fotos. Eh, com aquesta. que Este, por ejemplo, es el aneurisma en tres dimensiones con la nueva tecnología que hemos adquirido en el hospital, en el que també incluso nos muestra aparte de el aneurisma que aparece en color azul, la prótesis que nosotros tendríamos que poner adaptada y medida perfectamente en el interior de la arteria, todo esto con el software tan potente que eh, que sí, sí. tiene que tiene la máquina y con con esta tecnología que hemos adquirido. Son desde luego la la calidad es excepcional y, y la posibilidad de cometer errores al disponer de estas de de de, de esta calidad pues es sí, porque vostes para bon arriba voste eh, en, en aquests de cervelle. Para las lesiones cerebrales, pues casi siempre abordamos al paciente desde la ingle. Uh -huh. En la ingle ponemos un poquito de anestesia local, pinchamos la arteria femoral y al final todas las arterias están comunicadas, más o menos comunicadas entre sí. Eh, al pinchar la arteria femoral subimos un catéter que dejaríamos más o menos a la altura de la base del, de... La base de... Del cuello y a través de él llegaríamos con otro catéter mucho más fino para llegar a estas lesiones. ¿Aquí qué es lo que estamos viendo? Aquí estamos, aquí estamos viendo pues, eh, el cemento que hemos depositado en una, en una vértebra a través de dos pinchazos en el lateral de la espalda en el caso de una fractura vertebral. Ajá. Eh, son técnicas también que compartimos con, con neurocirugía en este caso. Entonces, un, una vértebra chafada, una vértebra rota por un traumatismo o secundariamente a una osteoporosis puede ser tratada sin cirugía mediante la técnica de cifoplastia, que es la que estamos aplicando, ya tenemos casi hechos 300 pacientes, y bueno, la verdad es que los resultados son extraordinarios. Se pincha la, la, la vértebra por ambos lados, se hincha un baloncito, consiguiendo levantar un poquito esa vértebra que está chafada, y una vez que esa vértebra está levantada, conseguimos eh, rellenar ese hueco que hemos dejado con el balón con un cemento acrílico que es duro como el hormigón. Sí, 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 sí. Entonces, con esto conseguimos dos cosas, estabilizar la vértebra y quitar el dolor. Això, a més d'arribar al servei, podem arribar a parts neuràlgiques que efectivament... Efectivament, sí, sí, sí. sí, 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 sí. Uh, no sé si tenim més fotos, jo crec que podríem anar... No, em diuen que ja no n'hi no ha Bé. més. Uh, quant de pacients vostres traten en aquesta, aquesta sala nova? Pues eh, en Clínica Quirón ahora estamos haciendo como unos de 10 a 12 pacientes eh, semanales. semanales. De 10 a 12 pacientes semanales, bien por, eh, por patologías benignas o por simplemente por diagnósticos o por, o por procedimientos más invasivos, por procedimientos terapéuticos con embolizaciones, angioplastias o incluso eh, cifoplastias, como hemos enseñado ahora. Bien. No hemos de, de, de una. Tècnica de la trombectomia, que efectivament eh, s'ha convertit en una ràpida dèiem, resposta davant un ictus. És així, sí. doctor Miralbes? Com se du a terme? En què consisteix? Absolutament. O sea, ha canviado el pronóstico del paciente con ictus, ha cambiado radical. En los últimos 3-4 eh, años venimos aplicando la técnica de la trombectomía. Eh, hagamos un poquito de historia. El, sí, ictus pues no el ictus isquémico solo se trataba hace 10 años inyectando en la vena del paciente una sustancia fibrinolítica que conseguía, en algunas ocasiones, disolver el coágulo. ¿Según eh, en qué momento arribaba el desperte de síntomas? Según en qué momento, porque si el paciente llegaba con más de 6 horas de evolución, no se podía hacer nada. Bueno, entonces pasamos esta, esta técnica primero de no hacer nada, después del tratamiento fibrinolítico por vía venosa. El tratamiento fibrinolítico por vía venosa conseguía desatascar, entre comillas, esta arteria en aproximadamente en un 35-un 40% de los casos. Uh -huh. eh, esto era insuficiente. Y luego el, el problema que teníamos con estas técnicas eran las posibilidades de que se produjera también después un derrame cerebral. Con el paso de los años y con la, mejor, la mejora de la tecnología y de los materiales que usamos nosotros hemos conseguido. A eh, subir una malla metálica que recupera el coágulo en las primeras horas y lo saca fuera. Con lo cual evitamos también el tener que poner, en muchos casos, fibrinolisis intra intravenosa sí, sí. y aumentar el índice de recanalizaciones del 40% que decíamos anteriormente a un 92%, que, estamos, eh, que es una cifra con la que estamos trabajando ahora. El ¿92%? Cual, es más del doble del índice de recanalizaciones que teníamos antes con la fibrinolisis venosa. Sí, sí, sí. sí, sí. Uh... Una vegada fet aquesta trombectomia, el cervell pateix? Ha, ha tingut una lesió? Vull dir, el fet de no aquella artèria que vostè ha desembossat? Eh, té qualque lesió? Com s'ha de fer perquè, efectivament, això sigui d'una manera que, efectivament, no lesioni el cervell? Sí. Pues en les primeres hores, lo que estamos viendo en los estudios de imagen es que hay una zona, un core, un cuerpo del delictus, que eso no vamos a poder recuperar. Porque ya es una zona absolutamente muerta del cerebro y hay una zona muy amplia alrededor de esta zona de infarto que es la zona sobre la que nosotros vamos a actuar es la zona de penumbra uh -huh. y, y habitualmente esta zona en ocasiones es casi, casi medio cerebro y el, el core que es lo que no vamos a poder nosotros abrir es una zona muy pequeñita y sin embargo la zona de penumbra es el resto del hemisferio del cerebro con lo cual sobre esta zona sobre la que nosotros vamos a poder vamos a poder actuar y recuperar el cerebro por completo. Uh -huh. O sigui, que és que això com que heu en aquesta tècnica podrien qualificar d'importantíssima, però sobretot a dins oques mm. se diem estens d'insurgència, no? Per supos, o sea, com hem comentat, el, el, el pronòstic clínic d'estos de pacients al al més que duplicar la taxa de recanalitzacions en les primeres hores, el pronòstic del pacient també és moltíssim mm. millor. Senyors i senyors, avui de matí tenim en nosaltres un prestigiós radiòleg que intervencionista com el seu doctor Salvador Mirabés estan parlant d'aquesta trombectomia, de com utilitzar aquesta nova tecnologia a través de la radiologia per llevar aquest trombo que els pot, o sigui, pot fer un ictus, o els fa un ictus en aquell moment, i que efectivament els pot salvar com aquí també, vides. Si vostres tenen qualque pregunta, qualque dubte, o volen aportar qualque testimoni, ho poden fer cridat al 971-75-25-99. Uh, doctor Mirau, possiblement la radiologia és un dels camps de la medicina que a més i millor ha evolucionat al llarg dels darrers anys. Quins són els punts claus, diríem, d'aquesta evolució? Com hem dit anteriorment, jo crec que el punt més important per a la nostra millora en els resultats sobre el pacient és es el, la mejora en los materiales y la mejora en la tecnología. Sin ninguna duda, la, la, la sala de geografía que tenemos en estos momentos es 10 veces superior a la que teníamos hasta el mes de octubre. Clar. Ara vam posar un exemple, si som sembla, doctor Meravés. Eh, tornem cinc anys enrere, o 6, no massa més. Eh, quines proves radiològiques importants no es podien efectuar i que es poden efectuar avui en dia en la radiologia d'aquells moments... y que en cambio son subsistimos de día de feudas? Pues en concreto, y no es poco, la trombectomía, la trombectomía intraarterial, con lo cual hace cinco años estábamos en la fase de lo que decíamos de la fibrinolisis intravenosa, uh -huh. con lo cual el índice de recanalizaciones, el índice de, de pacientes que mejoraban, era inferior al 40%. Uh -huh. Creo que simplemente con, de 5 años a esta parte el tema de la trombectomía y el tratamiento también selectivo de los aneurismas intracraneales también ha cambiado mucho con los nuevos dispositivos endovasculares. Sí, perquè, a més, o sigui, empeorat de quan hi ha un ictus isquèmic, però ni mm -hmm. quan hi ha un ictus hemorràgic, què és el que pot fer la cirurgia intervencionista en aquest nivells? Pues llegar hasta, donde, hasta el punto donde se ha producido el derrame. Eh, este derrame ha podido ser eh, secundario a una ruptura de un aneurisma cerebral... de una malformación arteriovenosa cerebral o simplemente de una arteriola arterio, chiquitina que se ha podido romper en un pico de una subida de tensión. Entonces nosotros, desde el punto de vista de la neuroradiología intervencionista, podemos acceder hasta esas arterias y solucionar el problema, el punto donde se está produciendo la hemorragia y solucionarlo. ¿Cómo, fan Como hemos dicho, desde la ingle. Desde la torno Subimos empujar. un catéter hasta la base del cuello, sí. hacemos el diagnóstico, localizamos dónde está el problema, vemos en qué arteria está el problema... Y eh, dentro de este primer catéter subimos uno o dos o tres microcatéteres mucho más pequeños hasta que alcanzamos en la zona del problema. La zona del problema, pues bien, una vez será abrir la arteria, otra vez será cerrarla, otra vez será hacer un bypass de una arteria hacia otra y todo esto en función de las necesidades de cada caso. Ser preci precisos en la cirugía de lesiones vasculares significa así evitar esa cirugía, ¿no? En muchas ocasiones sí y en otras tantas no. También hay que decirlo que no es que eh, estos procedimientos de radiología o de neuroradiología intervencionista vayan a, a quitar trabajo a los cirujanos en un 100% de los casos, pero sí que es verdad que elimina muchas cirugías extremadamente complejas. Mm uh -huh. uh, estan davant d'una un, feina multidisciplinada, doctor Vés, si un cap de radiologia com vostè li proporciona diríem, la millor imatge de l'artèria neuròleg o el cardiòleg, Significa que te mejor pronóstico y tratamiento a esta maladía diríamos neurocardiovascular, por supuesto. Cuanto mejor es la imagen, cuanto mejor es la calidad, eh, los procedimientos se acortan. Cuando el procedimiento sea cort, se acorta, eh, la, la, al final, cuanto menos tiempo está el paciente en la sala, menos, está, menos índice de probabilidad de tener un problema también tenemos. Es, eh, todo va en relación. Uh, ara, un tema que suposo que moltes vegades a les persones els hi preocupa, la radiació que pugui rebre una persona a través d'aquests aparells que vostres utilitzen. És, és important tenir una imatge d'alta definició. Ara bé, aquestes tècniques, doctor Mireu no van en decrement de la seguretat del pacient, per exemple, en aquest cas de radiació, no? Avui en dia ha avançat moltíssim, a, Molt. a més, també els se... aparells, no? Muchísimo, muchísimo, Ahora estamos midiendo la, las dosis que estamos dando a los pacientes y las dosis que nosotros mismos recibimos. Y en la sala, en la sala nueva de Philips que tenemos en la, en la clínica Quirón ahora, realmente no estamos llegando ni siquiera a la tercera parte de radiación que estábamos eh... A la que estábamos sometiendo al paciente hasta el mes de octubre. Hasta del mes de octubre. Y absolutamente con una calidad extraordinaria, 10 eh, veces superior a la que teníamos. Con lo cual yo creo que no está rendido. Efectivamente, en la mayoría de los casos, si uno baja la dosis del aparato, se pierde en calidad. Pero en este caso, con una dosis muy, muy, muy reducida, se consigue una calidad de imagen absolutamente extraordinaria. Hoy uh, en día, a Wright Richards, es ponen personalizado, doctor, absolutamente, ¿Y de, de qué manera, eh, Pues de forma automática es tan sencillo como apretar el botón de la escopia y la misma máquina, la misma máquina eh, va a analizar qué estructura está atravesando y si se trata de un niño la dosis que, que va que va a dar es mucho más inferior que si es un adulto. La máquina también analiza si lo que estamos atravesando es un abdomen, con lo cual la dosis tendrá que ser mucho mayor, que a la hora de atravesar, por ejemplo, una mano, con lo cual la dosis es mínima. Sí, Todo esto sí, sí. lo hace de, de forma automática, automática el nuevo software de, detec de detección que tenemos en la máquina. i és una... Supongo també que també és la... Doctor Meu, recordant ara aquells moments de la radiologia de fa 30 anys, on a, a ull dels... Bueno, aquest està agressat, li posa un parell més de minibals o, o de quilobats, s'ha sí. si, d'anar per transports. <laughs> Com ha canviat la radiologia? Etsia. Un golpe de pedal. Ara és un golpe de pedal. És una cosa absolutament meravellosa. La medicina, molt aviat, doctor Mirabés, tracta de curar els pacients i, si és possible, també intentar que el malalt es trobi el millor en tot possible. És aquest és el principal objectiu d'un projecte pioner aquí on s'ha ocupat molt com és l'aplicació de llum LED. Exactament en què consisteix això? De llum LED, de dir-ho que és el concepte de radiologia. Pues parece... Parece una cosa banal el poner unos LEDs, eh, unos LEDs en, en una sala de angiografía, pero no, lo que yo creo que no debemos de perder es el lado humano. El paciente es un paciente que sufre, es un paciente que entra en una sala con unas preocupaciones y que sabe que se le va a hacer daño. De alguna manera, él cree que se le va a hacer daño. Entonces, es un paciente que viene asustado y es un paciente que, al que nosotros tenemos que mimar. Eh, poco podemos hacer porque al final tenemos que pincharle la ingle, tenemos que subir un catéter o le tenemos que pinchar la espalda. Poco podemos hacer, pero si podemos hacer que ese trago eh, sea más llevadero, pues nosotros ahora lo que hemos hecho le ponemos una iluminación que sea mucho más eh, que relaje la vista, sí, sí, sí. que relaje también un poco el espíritu, ponemos también música de fondo, les pedimos en muchas ocasiones cuáles son sus gustos y ponemos también la música que el paciente... las preferencias de, de cada paciente. Uh -huh. Y yo creo que todo esto son pequeñas cositas que pueden aumentar el confort de este paciente que entra en la sala asustado y que nosotros podemos ayudar de otra manera, uh -huh. aparte de solamente la cosa médica. Per cert, ¿cuántos professionals té vostra càrrec en seu servei a se la Pues eh, cerca de 40 personas. 40 personas fan feina, <laughs> efectivamente. I, la veritat, jo m'agradaria que ja per anar concluyent aquest programa, Bueno, animats els nostres eh uh, els nostres televedents que en aquest moment molta gent amb aquesta nova tecnologia que tenen vostres a la Palma Bars que lògicament implica a un professional com vostè en la seva trajectòria, en la seva eh uh, diuem professionalitat que ha tenut durant aquest temps durant molt de temps, pues bueno, puguin tenir un punt de confiança per venir a la Palma Bars, perquè lògicament com diríem és una nova jogueta pues, per vostres, ja dic que ve. Cubre, que cubre aquesta jugada. No, absolutament. Jo crec que el que hem comentat, la, la, la inversió que ha fet el grup Quirón per Nova Planas en quant a la tecnologia del servei de rayos, jo crec que, que garantitza de, de largo la seguretat del pacient i la, i en la realització d'un bon diagnòstic en radiologia. Doctor Salvador Miralles, ha estat un plaer tenir el vostre matequin. en esperam més ocasions, es programa salut i força. Moltes gràcies, eh. quiera, John. Jon. Moltes gràcies. Sí. Senyors i senyores, arribem ja al final del programa d'avui. Hem tingut a n'ostres el doctor Salvador Miralles, neurorradiòleg i intervencionista, ell és el cap de servei de radiologia de US, de perdó, de Quirom Palma Planes. Ha estat el programa d'avui. Fins demà, a la mateixa hora, aquí, a partir de la una del migdia, estirem a Salut i Força a Canal 4 Televisió. Fins demà.